Endlini ekade ugcwele ngayo bafika babeka umphongolo, bathi babeka umphongolo, kwema amanzi left, kwema amanzi right, bakhona ukudlula. The reason why ungadluli wena, akunanto oyithemba wena, nto ibeka phansi wena, wahlambuluki sunjalo. Phela nakubhala umthandazo yangapha enkonzweni ekhaya kunzima kakhulu, ekhaya kunzima kakhulu, ekhaya kunzima kakhulu. That is why ku-stuck kangaka ekhaya. Kuze uChristmas nje ku-stuckile, awuna joy. Pray, fast. Ye mana, ngeke wahlula baba, emadoda, inkosi yami, angeke wahlula baba. Abantu abangakholwako abafuna uku-maintain i-figure, umuntu ahlala ngahle athi basho maintain, just imagine i-figure and then maintaineke and then maintaineke ngize ngawe. You know for sure ukuthi into zakho zenzakala with prayer and fasting, but you are relaxing. Unbelief, unbelief. Ngicela namhlanje, this mountain that is in front of you, the mountain yama bad lucks, the mountain yama disappointments, the mountain yama unbelief, the mountain of not prospering, the mountain yokuthi uvilaphe, laziness, that is a mountain. Today we must take it off. Today we must take it off. Uthi if you have faith, you shall say, we are not going to pray, but we shall say, siyokusho. So whatever it is ekuhinderako, that is your mountain. Nengafuna ukusuka, siyajumpa, siyagibela, ngoba yini kuvimbela ukuthi ungaboni ingane? Bazalwane, I want all of you to assess your life. Are you prayerful or are you playful? Na gcwele kudlala or ugcwele umthandazo? Siyakuba siyakulo kanje now ku December le, ma festive seasons, ma festive seasons. Ngibhekile, I'm just watching. Yazi ngibhekeni, ngibheka ukuthi now njengoba siya ku singena ku December, abanye benu bane mountain yokuthi mara kuyodliwani, mara siyokuthola njani ukudla, but you don't even pray. uNkulunkulu usebenzisa umuntu angangithinta mina uNkulunkulu nge-prayer yakho. Ungibone sengivela nemali, sengithi mama uzibani banyana, ngicela ukuthi uNkulunkulu usebenza njalo. The reason why si-stucka kangaka, it is because of we don't pray. Ngisho uNkulunkulu angisize ngaloyi, qeda ungisiza ngaloyi, then God ukhamba ukuthi thank you Lord. Into le ikwenza ukuthi ukholwe khulu kuNkulunkulu, i-prayer yakho iyakhuphuka, and the more you pray is the more wenza izinto, ngoba unikelelwe now uyothola umuntu ongunikelelwe, bakunikela ama-10 star 5 6, awangithathe i-one nomunye ngimaziko mos, uyanikela nawe nge-one, nawe uselenyana after kusho ukuthi you are doing lokho. That is life, that is life. I remember ngelinye ilanga sengivala, bazalwane, and then we're going to stand up and we're going to declare, sokwenza ama-declarations. Ngilapha America, lapha kwamhlanga, lapha nge-office yami ye-internet, senza ama-quotation nama-tender, babhayinda ama-tender, ama-documents, nani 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 nani. So now ngiphelelwe imali, angisanamali yokubhadela into kanje ne-office leya, kuphela ama-inki, kuphela amaphepha, and ama-cartridge lapha 450, and then i-rent ngibhadela 1000, and then amaphepha fanele ngithenge i-box ne, after ngithenge i-box fanele ngiyothenga ama-binding papers nama-plastics nani nani nani, ziyadura, angina-nex, anginanani nani. You know what I did? Kuvela omunye umfo uyeza, uyafika, nangena ngapha ngiphethe imali, nangiphethe imali nje ngiyayicala, and ngilambile nokulamba. Uthi manje sidlale ingane, sidlale ithi lo, and mina ngisuke indlela esala ngifuna ekhaya phela, ngoba ngifuna ukuba stress, angifuni ukuba ne-stress nangifika le. Eish, and sengimanje ngidlala naye, uyafika bathi udlala, wa-whispera something in my heart, yathi give with this money, thengele dima nokudla nidla. Eh, ngaphuma ke mina, ngajika kuyokwasa inyama ke, angizakhe ngijinge kule bomama lapha ama 45 rand. Zokuba senyameni eningi khulu lapha, and ayiduri, ayiduri ni. Yazi manginikela lapha ngithi imali kunempi. After that, you know what happened? Omunye ubaba, omunye lapha wavela wathi office lakho, wathi sifuna ukwenza i-contract nawe, sifuna uzokuberegisela la ofisini, silibhadele thina. Kwavela omunye wathi no, sifuna ukuberegisa office lakho as our office work, usenzele yonke into, and nakhona sokubhadela, sikubhadele imali enye. No, omunye weza again wathi vala office lelo, uze kilitho, siyakudinga nemahlangu, siyakudinga. Ngacabanga, ihliziyo yami sethi uyajabula ke nje, sengithi siyathatha ke nje. Hayikhona, ngikhohliwe phela ukuthi ngenzeni, ngikhohliwe ukuthi ngenzeni, uyayibona? So I had to ukhatha laba abanye, mana ngakhatha kuhle ukuthi hayi, ngifuna ukufocusa leyo one, because nami ne-visions yami, ne-vision yami, angifuni kodwa uku-eliminate i-vision yami ngezinto ezincancane kodwa. Amen. So what I'm trying to say, pray, give, fast. Can we all stand up? Can we all stand up? Hallelujah. I want us ukuthi senze ama declarations naka. And then ngicela umfundisi ukuthi angisize, if you've got ama items, ama declarations, the things that you want to command and say to them, ukuthi ungeza ncebo mfundisi wami. If now you've got something to declare la ebandleni, ngicela uze egameni kaJesu. Iqale ngathi sideclare izinto to the church, bese ngiqela sideclare izinto in this church, sideclare esikufunayo nesingakufuniko la. Lokho sobe sikuthile, uNkulunkulu will grant us. After that sizokhuleka nabazalwane, sibethe ama declaration. Hallelujah, amen. We're going to declare now, we're going to prophesy upon this church, we're going to prophesy upon this church. Wonke umuntu okhona la osenkingeni, we are going to prophesy, we are going to declare a word. Angikhathali isimo esingangani, no, hayi man, nogqulo cabanga ukuthi kukubambile, ku-impossible, I don't care, but we're going to declare it. Into yakho conscience, eliminate unbelief, eliminate unbelief, prepare your mind, kholwa and receive it. Ungeza ngaphambili mfundisi wami. I want us to stretch our hands upon this church and make our declarations. Whatever mountain, siyayidiliza. Whatever problem, siyayidiliza. Everything, we are breaking the spirit of unbelief in this church. Hallelujah. We are breaking the spirit of unbelief in this church. We are calling back prayer meetings, we are calling back fastings, we are calling back giving. Can you all raise up your hands?